Corona bemarni chachararao tolao kwlainani nangkha tourism bedek. Aboni bagwi tourism bedekno jotoni bwskango tisawi tubunani naharmungo khlaijagwi tongo joto beremni samung humung. Kwraksalo World Tourism Day salno rwgwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai khlaijak Heritage Walk Rally pandao kok sanani thangwi abo haino kok saka hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. 27 September World Tourism Day, aboni bagwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai khlaijak. Lai thangnai 22 September salmarini simi 27 September salmari jora naharjakha dalbidal luajimung. Abo hai kheno kwraksalo World Tourism Day salno rwgwi Tripura Tourism bedekni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha Heritage Walk Rally. Rally no chengsawi rikha hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. Manjakha tourism bedekni tangphang Kiron Gite tei tourism bedekni dagiphang Torit Kanti Chakmano khobwi kubun ojamarok. A salo Ujjayanta Palace bwskangni simi rally chengwi Heritage Park bwskango thangwi pairiwi rijakha himbotok. প্রত্যেকটা বছরই বিশ্বব্যাপী এই পর্যটন দিবস পালন করা হয়ে থাকে 27শে সেপ্টেম্বর। এই দিনে আজকে আমরা এখানে র‍্যালির মাধ্যমে রাজ্যবাসীর উদ্দেশ্যে এবং আমাদের রাজ্যের পর্যটন ভাবনাকে সকলের সামনে তুলে ধরার জন্য আমরা শুরু করছি। তো এটা আমাদের শুরু হয়েছে রাজ্যে 22 তারিখ থেকে বিভিন্ন কর্মসূচির মাধ্যমে। Motor bike rally থেকে শুরু করে, বাইসাইকেল র‍্যালি থেকে শুরু করে এবং আমাদের বিভিন্ন কর্মসূচি, যেমন আমাদের হোমস্টে সম্পর্কে আমাদের একটা সেমিনার করা, এই সমস্ত কিছুর মাধ্যমে আজকে উজ্জয়ন্ত প্যালেস থেকে আমাদের যে হেরিটেজ এই কর্মসূচি আমরা শুরু করতে যাচ্ছি পার্কে, এখান থেকে যাবে পুষ্পবন্ত প্যালেসে, আমাদের হেরিটেজ পার্কে এটার সমাপ্তি হবে। তো এটার এই ভাবনাকে সকলের মধ্যে নিয়ে যাওয়া, যেটা আজকের এই বিশ্বব্যাপী পর্যটন দিবসের মূল লক্ষ্য। এবং প্রত্যেক বছর একটা নতুন একটা থিম থাকে, ভাবনা থাকে। তো এবছরের নতুন ভাবনা বিশ্ব পর্যটন দিবসের রিথিঙ্কিং রিদম। এই নামটার সঙ্গে যথেষ্ট মাহাত্ম্য আছে এবার নেওয়ার মধ্যে। আমরা সকলে জানি যে করোনার এই বিপর্যয়ের থেকে রক্ষা পাওয়াটা মানুষের কাছে যেমন ছিল, তেমনি ট্যুরিজম এই ক্ষেত্রকে যথেষ্টভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। এটাকে আবার রিভাইভ করা, আবার সকলের সামনে তুলে নিয়ে আসা এবং শত নতুন চিন্তা, প্রত্যেকের চিন্তাকে সকলকে নিয়ে একত্রিত করা, আবার এটার মধ্যে সকলের ভাবনাকে, এটাকে যাতে একত্রিত করে সকলের মধ্যে নিয়ে যাওয়া যায়, এই ভাবনা নিয়ে শুরু হয়েছে। এবং এটাকে নতুনভাবে যখন ট্যুরিজম মানেই, পর্যটন মানেই একটা সম্পর্ক তৈরি করা, একের সঙ্গে অপরের, এক জাতির সঙ্গে অন্য জাতি, এক দেশের সঙ্গে অন্য দেশের, এক একটা সংস্কৃতি, বিভিন্ন সংস্কৃতি একত্রিত করা। আর ভারতবর্ষ আপনারা জানেন যে আমরা বহু সংস্কৃতির এটা দেশ, এবং এটার মাধ্যমে আমরা চাইছি এই ট্যুরিজমকে যাতে আবারও এক থেকে দেশ থেকে অন্য দেশের মধ্যে এই যে ব্যবস্থাপনা আবার শুরু হয়, সেটাকে আমরা করতে যাচ্ছি। আমাদের রাজ্যের ভাবনা তো আমরা অনেকটা এগিয়ে আছি এবং পিছিয়ে ছিলাম, তো সেটাকে এগিয়ে নেওয়ার ভাবনাতে আমাদের বিভিন্ন কর্মসূচি আমরা নিয়েছি। এবং আমরা বিশ্বাস করি যে পিছিয়ে থাকা এই কয়েকটা বছর আমাদের এই বছর থেকে শুরু হবে এবং এই ভাবনার মাধ্যমে আবারও এই ট্যুরিজম, এই পর্যটন যাতে আমাদের মধ্যে, সকলের মধ্যে গ্রহণযোগ্যতা মত আছে, এটাই আমাদের এই প্রথম লক্ষ্য আজকের দিন। ने इसे बनाया था। वो एक माणिक का वंश का एक, मतलब, अस्तित्व है। यहाँ पर म्यूजियम की तरह रखा गया है इस पे, और उसकी साइड পালন করা হয়। বহু তীর্থযাত্রীরা আসে এবং Hasteni tourism bedekno teibo khatung kukmung tei mung gwnang kuk khlaiwi tisanani bagwi bwskangni salo bo hasteni tourism bedekni bwkhaktwi naharjaknai dalbidal samung bwtang hinwi bo khatungmani kok saka hasteni tourism bedekni montri Pranojit Singha Roy. আগে 14 গোস্ট। Rajakhor Agulini simi Omitni koktum, Chini Khorang. Swarna Kamal Jewellers tubui phaikha Swarna Sharadotsav 2022, 26 September ni simi 2 October jora. Offer ni jorao tongo hirani kanmanwi ni bainao 100% khaiklaimung, tei abono karwi tongo rangchakni kanmanwi ni bainao 25% khaiklaimung. Mega lucky draw o tongo kainwi rangchakni necklace set tei kaisa hirani necklace set. Aboni yagulo lucky draw o tongo kaitham kaitham home appliance tei tongo kwplai wngnani sep kaham. Joto manwi paimani logi o tongnai kaham yakpai tei logi o 2000 rangni gift voucher. Kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni kanmanwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Terni o jorarok tongthokmung kupulung wngthung. Aboni logi Swarna Kamal Jewellers, nini slai teibo khachuk.